Corona virus pulo, ilitum abangke hako pirthe kangduk penta laso avur kedo, kona avur pulo. Nelitum kona avur charchung charchak arong tin labang nelitum cheklem ponbom dambomlo. Pen non amat arnam arni aphan nongno juthai ave, ne-et nephun si do. Lasi non apor ahut sitame nelitum dode sangse pen methang nim rokom jutang jubat kepachan thuji ove kimi angthun angthun aphan sitame laso kolom puthi mena pirthe kangduk pen nangplangrap aron ajutang ke kiri kesang ponji aphan lapen jasemet pet keso ke-un-e, pran amunsin ke-e kesomji aphan puthot, longle phelang pen ke, chethan chimum lahai alam puthot si chingvai patep ponlo. Si non, pini maiphu lapen akongchunbang aphan non, amethang atum pen le labangso, alam abang nangpachethan pon. Ta pini ne nangdun ni la choklo. Ladak lapu pu arum la dun era nangtum hop cover aja nang neli. Rong Ethe ahavar along chor karkli phiju pu labangso amei pini ladak Inglongkiri Adorsho arong along nelitum aron ban atum pini labangso amei nangkebi pen nelitum ning arong ajelo. Mate ansose nelitum ning aronglo. Athema ladak ke adhorom kaprek pu abangke ave, ladak ke aron ban angse chorkli chuphiu, angse lang. Lasi nelitum labangso adhorom abangke ansose kepachan ponji aphan ba komane keso ke-un-e pusitame la nelitum, adhorom ban pen kelangji aphan ansose alangli kurupo aphanta choningrilo, lapen alangli ta langpo pulo, lapen nelitum sitame un-an ke bor-idunji labangso keso ke-un-e pusitame, labangso kelang, kepamedetji aphan ke nelitum pusitame or chandunpo pusi nelitum ladak kedo, arat atum an pusitame lamthe chipidunlo.